Irang Marak Asida Kumbi ASIGI MLA na AC ASIGI MEEOI Shingda BJP Party gi Lengyan Phee Yanduna Party Asida Changlakpagi Thouram Pangthokpa Matam Natte HAINA KUMBI ASIGI KHAGEMBAM IBOYAIMA KOUBA AC ASIGI MEEOI AMANA PENDABA WAPHAM kaya PHONGDORAKLI KUMBI ASIGI tungan mafamdagi lakpa MEEOI Shing amadi Borayang bigi MEEOI kaya na saruk yaduna AC ASIGI Borayang bi GP gi mafamda Pangthokpa pawgi mifam amada WAPHAM asi phongdokladuna mahangna makatana hai Hawjik lamdam asida thokliba irang asina maram oiraga kumbi ASIGI manungda laiba Fogauchau ikhai Khujuman tabi Chandon pokpi Watha lambi amadi hautakki MEEOI kaya kuki khulai paiba singna hatok pikre AC ASIGI MEEOI kaya amana tongan relief camp singda changdafam loduna leidibani asigumba awa anam mayam marak asida AC ASIGI MLA na political gi oiba incoming ceremony Thouram pangthokliba asi laibak thibani vote matamda politics tawbiyo hawjikti aikoi amato oina punsinduna irang asi loisinba ngamnaba honaba matamni haina mangna maka takhi Hauji Manipur da internet Yanduna Shatra ki punsi kaya hauji mangliba Shatra chi mai tamba phangandriba karigi damaktono internet hangdokbiyo Shatra ki like tamba school college mai roi sing like tamanbiyo karigi damakta like tamande tamanniwa ka tamanba tamanning ka tokpa masigi thabaksa yam thuna tokpa phai habasa praja aikhoina khangalli maramdi asigumba thaudokse thonbiganu Manipur da waraba matam masida aikoi masem amat toina mausagum minanaba punsido marando sinbiyu sarkar sina kari khali aikoi lan ye theng singsida minam sason tawduna hauji makhoina aikoi lan ji dang ngangnari sanari sonari chahi kaya pharak lage chahi ani phagadore hauji phawda achak sangwa matamji wari kari sanaduna karama wari sanaduna praja mayam da kari khangan bal laikhrage praja da khang biyu praja da haibiyu praja nakhoina aikoi da sajok pibiyu mateng pangbiyu di hairaga kari gidamak ta praja da khangan bal laikribano aduga namthak tawduna ta tawduna praja da wahai wata Haiba, masih percaya kau ni yaroi, yabang amloi, maram maduna, aikoi na hujik pami bedi, sarkar asina, lan si atu bedal lo sena naba hona biu, lan ye sekian nang laba, MEEOI kaya sibu, makoi je damak takari tobu yabage pirepto, masih lepiu hai bese, aikoi na, hamjaningi.